compré porque de verdad siento que necesitaba la energía y sí, ahorita no tengo sueño. Ahorita ya me estuviera muriendo del sueño. Estaría como... ña, ña, ña. Gente en todo el mundo muere por paros cardíacos debido a exceso de ternura. Bueno, esos son ronquidos de gato. Se supone que son ronquidos de gato, ¿ok? No me juzguen, son ronquidos de gato, ¿ok?